Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Gelî temaşevanê hêja, êvara we bi xêr be. İnşallah hûn giş bi xêr û xweşî bin. Ez bi xêrhatinê bo gişa didim vê êvara hanê. Em gelekî nêzîkî taliya vê salê dibin û îroj em dixwazin ku em silav kêr we bikin û peyvna ji hev dûr bêjin bi xeleka pênca a bernama me. Bernama me a komputerê navê Zengil Net. Bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî ez xêrhatina we gişa dikim. Ez silavên germ li we gişa dikim. Ez bi hêvî hûn giş bi xêr û xweşî bin û ez bi hêvî bin ev her du rojê mane di vê sala han de jî germ bin û bi xweşî derbas bin. Û her wiha em gelekî bi hêvînên ku sala vê 2021 salek xweştir be û ev serêşekî îsal bi xelkê û dinyê re û alemê re çêbû kêm bin. Gelê temaşevana bernama me îro dora saetkê ew eger gelek pirs hebin em ê bêrin belkî saet û nîvkê jî. Û em ê îroj hevdûrê biaxivin ser sê wilo xalkê me hene. Îro jî min dixwest bernamek sehil be wilo yanî hesanî be û ne wilo giran be li ser me. Ve em îro min sê çîşt wer hazir kiribûn û ez ê qala bi applicationê Google ez ê berdewam bikim di wana de. Ez ê qala îro application a Google Map a xerîte. Ez ê ji wir wilo biçik teknolojiyat û teqeniyatê wê nabêjim. Û gelek ji me pêk tînin, pêk kar tînin, her roj em kar tînin. Bes ez ê tiştna jî ji wir bêjim êk wilo efkar nih belkî hebin ez ê ji wir pêşkêş bikim. Hinek ji wir dibê dengê xwe bilind bik, ez ê binerim bes deng eger bilindtir bike li vê dekê ji kerema we re. Vayê ez ê deng bilindtir bikim. Bavê Esa Mamoste İbrahim Yusuf gelek spas ser çavê me. Çavê me hatin muhîm. Gelek dost û heval giştik gelek silavê gelekî germ ji we gişar dişîne. Birayê Nayef, Mamoste İbrahim Yusuf, Abdülmuhîm, Şeyh Mus, Elî, birayê me. Silav û rêz ji we giştika re û gelekî. Belkî qusirê efû bikin ê nikarim navê wan gişa bixwînim lê min ez ê dest bi bernama xwe bikim. Dûra em ê yanî pirs hebin em ê bikin. Fe ez ê ser Google Map biştexelim û binê gelo tekniyatê wêna û teknîkê wêna û tiştên neh tê de hene. Tiştên hene carna jê em mirov pê kar tînî jî bi konû qorzîk morzîk na de xedematên di hene, applicationên di hene. Wana carna jê mirov bala xwe neda wana man belkî mufîd in yani heyata mirov xeyrî ne bi rastî. Û zêdûra herim qala ew bernamca em jê pê Google Calendar yani rozname teqwîm ez ê qala wê najê ji wer bikim û yek a contact li cihat al-ittisal. Ew xwe li ino applicationê Google giştik hevdû didaimînin yani mutekamilin bi hevdû re. Bi hevdû re wilo komen yani dama hevdû dikin û support yani hevdû dikin. ف yani لذلك ez dibêqey gelek girîng e ji her kesî ji me ki piçikî fikrakê li ser wa applicationê dijî kişa zanibe. Wê wede wîna bixeyre yani siwa bi çi karê we bi çi karê we heta tu li malê tu pêk tînî yani. Û wek min got cardî tim ez dibêjim tiştê ez qal dikim vê bernama hanê de ser komputer ewana giştik li ser mobayl jî çêbin. Yani ev ana ew xwe lê nû mobayl û ev smartphone yani mobaylê ev ê çîk û komputer laptop yani ew heta iPad ew tablet yani ewana giştik bûnî yek an. Pêş bi hevdûr kar dikin yani. فتشتێک em ê li vir bêjin yani bimana Google App ew xerîtê yani Apple ew xerîtê Google her du jî nêzîk hevdû ne fikre yek manu yani ne gelkî wek hevdû ne carê ne şirketekin yani وبالحقيقة متنافسين jî دعم hevdû nakin û ev jî mişkilake zêde îro qala wê nabikin yani. فez ê herim ji kerema were ez ê herim şaşa xwe yani ji bo ez pêş wekim bê ez ê tişt nake ez dixwazim îro ji wan bêjim. Ev jêr bê screen share ez ê herim bixwazim vê nav ez ê share bikim û hûn ê şaşa min bibînin vêdekî. Avayî. Ana avaya komputerê min hûn dibînin gelî camêra. Îca helvedekê wextê mirov diri Google û helvedekê te dî ev app yani ev tabek heye vêkê mirov lê dixînî fe Google vedibe ev Google min ana. Ana avaya Google. Ev Google a ewilî vedibe eva hon ev jêr bê Google search ev jêr bê search box vêdekê. Fe li vir tu tişkî bigere dikare ji xwe re deynî yani. Dikare deynî bê mesela asîma Malezya çi ye, dikare deynî mesela bi adet sekanê Tirkî çi qasan. Çi suala ji Google dike wê Google ji te re bêje wê bersiva te bide û bi lûgatê dinyê giştikî jî Google kar dike yani. Ana tiştekî neh li vir çêkiribûm Google ez tim qalê nadikim ez gelkî yani ez dixwazim wilo bê nasihetê encourage wilo bêjim ji wer ev yani jêr bê search by voice yani bi deng nema tu binivîsînî jî. Jêr bêjî bê what is the capital of Malaysia wê ji te re bêjî bêjî. Ana li vêdekê dilêxî. û gelek ser yani her wiha ser mobaylê jî tu mobayla xwe kar bînî ew Siri heye ew musaidê Microsoft jî heye Cortana jêr dibêjin. Yani wek tu bê machine alê yani tu pirsê xwe jê bike bi deng tu çi pirsê ji bike ji Google wê Google ji te tişkî bêje. Yani tu ser kitêbkê bipirse, tu ser welatkê bipirse, tu ser siyasetê bipirse, tu ser yani cew taqs bipirse, yani piraya tişkî, sera tişkî lê bipirse. Ew tu çi pirsê bike Google helbet wê tişkî ji te re bêje yani. İtibar tu taamilê bi search engine dike û tu pirsê xwe ji internet giştikî dike. فإما وك معودين tim em videkî em dinivîsînin. Em dinivîsînin siwan yani mesela bi Kurdî ew bi Erebî ew bi Îngilîzî tu pirsa xwe bike li vêdekê wê Google ji te bêje. Ag ez dixwazim ji wer bêjim hûn biceribînin bi deng nehewcin hûn binivîsînin jî bes pirsê xwe li vêdekê bi deng bikin yani. Deng bibijêr bêj bê mesela ما هو عدد سكان مثلا ايران فرضا وش بيش يعني او كم الساعه الان في نيويورك وش بيش يعني چ pirsa te hebe bêje ew yani ew merhela merov بگی مرحله انه من مادام موبایل تر هي وانترنت تر هي معناها الدنيا گشی رهي وقت ام بيجن ام الدنيا بوي بتوچه وام يعني مكتبات الدنيا گش بريكا مرودن. Evaya bi rastî tişkî gelkî giring. Îca hîn jî me gişar lazim e heta tu karibe bes yanî tu pêk bîn û ew ability ew qabiliya han cem mero çê bibe tu va tu îstîfadê jê bike tu pêk bînî. Fe ana ez zanim ê min li wextê ez dersê li vir didim tilabê min kolejê jî wextê ji wana bê va ev Google Voice gelkî muhim dûra piştî hefteya dê a dê hinek ji wana dibe ya wela dinya giş xeyrî em nema dinivîsînin. Derba dijî ji wer got tilabên min hene li vê dekê xasten ê îngilîz ê yanî fonetîka wana û pronunciation a zimanê wana ê pure be yanî xweşik yanî dipirsin meselen. Tedî ême ziman bi netîcê ne zimanê me yê îngilîzî yanî. Carna jê wextê dipirsin yanî Google ji me nas nake. Felîzalik yanî ew jî bes tewî dest pê qey yanî hêdî hêdî me ew dawet ser. Ev eva han Google Search. Evaya derbas bû ev Google Search e. Li vê dekê ana hûn dibînin vê kê ev Google'a min ê ca vê qurzika jor aliyê rastê. Hûn suretê min vê kê dibînin lê nû evaya ev accounta min e hesabê min e derbas bû min ser hesabê xwe ya. Û ji xwe giz li vê de giz wilo neqrakê li wê dekê dixînim carê kengî tu lê xînî dikare li vê dekê dikare yani du hesabê te hebin meselen ez ê pêş wekim ana. Bi du hesabê te hebin min eva ana hesab kî min de heyî bi rastî min çêkiribû bes ji bo tilaba eva û li herfa a yani yer de initial name herfa min î navê min e Ebdulxanî. Û hesab kî min dî jî hebû ji bo belediyê. Yani di sê hesabê te dikare yani wek dibê tîqal bibe bedlî neqema vêna û vêna yani. Û dikare her du hevdû jî kar bike yani. Mana dikare Gmaila xwe a vêna jî veke dikare Gmaila xwe a dî jî veke û da dî jî veke. Û dikare yani eded la nihayî min hesabat ew yani eger te malê mesela zarokê te tu bixwazin bidin te passworda xwe dikarin wana jî bidin. Ew gelek hesabê te bi xwe hebe. Bes hesabê ev ê vêkê teban divê giştik ê Google bin yani. Û teban dikare jê derkeve jêr bê sign out wextê ku tu kompûterekî xerîb îstemal dikin yani mektebakê yan li internet kafe ya yanî ev qehweyekê bi cîk bê ya tu ê hevalkê xwe îstemal bikî cîkî xerîb divê piştî tu xelas kî tu derkeve jêr bê sign out sign out ew tişt bi erebî belkî jêr bê tescîl el xuruc tescîl el xuruc yanî tu derbas bî hesabê xwe û tu wilo bihêl û tu here ne baş e wê hinek dibên yanî sosyalê te biner hûn karin emailê te jî biner. Vê yekê jî dikare îdara hesabê xwe bike, dikare suretê xwe bixeyrînê, dikare navê xwe bixeyrînê, dikare passworda xwe bixeyrînê, dikare gelek tişta reqema telefонê ew ji ber ku wê derba de reqema telefонê divê mirov hesabê xwe bikirê gelekî giring û gelekî baş e. Ji bo ku te passworda xwe jî winda kir ew te ji bîra kir wê kodê ji te bişînin ser mobayla te. Reqema mobayla mirov hebe tu girê di hesabê xwe re tiştekî gelekî giring e. Yani gelekî musa bihê. Ême em qala heva hevê ev neh nuqteyek ez tim qala we dikim gelekî muhim in te nişt navê te neh nuqte li vêkê hene. Min navê na kirî Nine Sports û navê na yê ilmî Google Apps. Tetbîqat Google yani Google Apps. Ji xwe a suretê miro û Gmaila miro li vê dekê ji derve nijî yanî û belkî ji zû la yanî ji bo xelk zû derbas bûn. Bes her ku tu her neh nuqta yanî ewila tu derbas bi Google her neh nuqta tê applicationê Google kişa bîn û hevan. Hevan ev applicationê Google. Ji xwe ev îro xeleka me a pêncayê û ew xelekê çû min qala vana gişa kiribû yanî. Rokê min qala Google Drive û kilimat ser wana roja ewil me kiribû. Kilimat mirov tê çilo bixeyrin yanî teknîkê wêna. Û roja di dua me qala Google Drive kir û me got ev mintiqa han mintiqa gelkî muhim e dikare data xwe tê di bihefizîn suretê xwe û kitêbê xwe û malumatê xwe û pasporta xwe û CVya xwe û tiştê xwe ji dikare vir bihefizîn. Û dikare share bike yanî muşareke bike bi hin karê. Gelekî gelekî muhim e ev halê bi rastî. Û rokê jî me qala Google Translate kir û me gelkî qala Google ê nû zimanê kurdî jî ê kurmancî tevlê kiriye. Waya jî heye û hesanî me karistan yanî tu hevayî tê pêşkevtin va zêdekê min vekiribû berê yanî tu hevayî kurdî kurmancî tê hevlêkê lê xînî tu deynê yanî ji îngilîzî tu tişkî deynî wê bibi kurdî û ji kurdî jî tu deynî wê bibi îngilîzî ew ey lûxa min lûxat li ereb yanî solê Heta ana ji xwe 100 zimanî pê Google kar tîne. Fe dikare ji kurdî bibe 100 zimanî ew ji wa zimanê dê meselen. Dînê yanî ji Elmanî bike Kurdî, ji Kurdî bike Elmanî, ji Elmanî bike Yabanî, ji Yabanî bike meselen Îspanî bi şiklî. Ewaya tiştek di Google Translate. Ew di Google Translate. Ew hanî. Ev jî e-mailê, gmailê belkî di vê rokê yanî e-mail gelek dost û heval pêk tînin e-mail yanî zanin çilo e-mailê bişînin. Bes yimkin di vê rokê xelekê ser e-mail jî çêkim ji bo ez hinek yanî teknîkên wilo em deqeyek gelkî giring in. Yani çilo ew copy karbon tê nisxakê bişînî jin kadirê ew gelkî muhim e û çilo tê blind carbon copy tê çêke ji bo ku ev nisxa sirrî dijî yani bişînî jin kar bê zanibin bê kê hevdû nas bikin ew te ji wan re şandiye û tewqê elektronî heye signature û kare e-mailkê deyn û dûra sibehê bişînî yani schedule jê rişêk bernamecê jê rişêkê ne tu çêk tu ana lêxê ji bo tu ana bişînî belkî tu ana naxwazî bişînî belkî tu dixwazî hazir bikî êvarê sibehê mesela saet 8 9 wextê xelk dest şixul dikin tu wî çaxê dixwazî bişînî me ji ber xwe wê wî çaxê her yani ew wextê tu meselen tu bisafire dikare rîsalakê elektronî otomatîkî çêke wextê hinek e-mailê ji te bişînin tu wana bi van e-maila we girt giya me saeta ew xweş bes wela ez ne ez ne hazir im ez îcaze me ya serê salê ez ê li we vegerim dûra yani dikare tiştê xwe yê tu dixwazî ji wana bibêjî taban zimana hema dikare va tişta bike. Fe tiştên gelkî muhim hene bi rastî giring in di e-mailê jî ez bi belkî xeleka bê ez ser wêna çêkim li ser Gmail wilo teknîkê ê piçikî teqedim. Êm ez di va xelekê xwe de gelî dost hevala ez yani zehmetek ez herim tiştê gelkî gelkî muteqedim jî lê nû bi texassusî û gelek ji temaşevana yani ne mutexassis in yani û gelkî jî em sehl jî em bêjin ew jî hinek hene yani va tiştêk ana jî dibêjim heta ana ez bi gelek gelek dost heval wana berê jî zanin. Fe ez çilo dikim ez dirim meselen ez wilo yani piçkî tiştên muteqedim jî her roj ez dibêjim 4 5 6 nuqta ez dibêjim ê muteqedim û 4 yani 10 15 nuqtê gelkî sivik jî dibêjin û ê de em gor wesat dimeşin gor wilo yani em qey yani middle wilo nêvî dem rast. Xeleka çû jî me qala Google Classroom kir û ev bernamece han ev application han gelkî muhim e ji bo medresa û tilaba û bo mamosta gelkî muhim e. Me hinkî qala êna kir tiştên muteqedim tê de henin nikarî yani wext mir nema bes êk bixwaze ez karim rokê dijî yani ser vêna biaxivim çilo meselen tewerîna çêke û tê çilo îxtîbarata çêke û fehsa ji tilabar çêke û tê çilo dûra ew beyanatê wana yê îhsayê êk bixwaze meselen tê çilo analyzing system jêr çêke yani ew survey yani istibyanata çêke suala ji tilaba bike ya ji cumhur yani û cewabê gişter tên tê dûra çilo bikim muxtatatê beyanî bihelîlînî yani Google gelkê xurt e di wana de bi rastî. û ana Google tewirandî tiştek jêr dike Google Form yani Google Form ew form dibê çi jêr e me digot çi jêr e form Google Form yani nemazic nemazicê gihenin ew form gihebe dikare bişîne ji tilabê xwe re ji bo yani cewabakê bidin te. û her wiha dikare gelek şolê 200 300 şiklê ji eşkalê îxtîbarata hene yani. Siwan îxtîbaratê يعني ام اختيار من متعدد يعني multiple choice questions او quiz او يعني مواضيع انشائيه او صح وخطا او توصيل او مقابله او يعني انواع mamoste zanin wana وانا گشتک انا او resource ê hanê Google de gelkî tewirandin rastî gelkî tewirandin. Her wiha Google Classroom gelkî bi kar dike bi nêzîkayî Google Meet re li wî çaxê dikare tilabê xwe dawa wana bike û wana bibîne yani 10 15 tilab wana hên carê hazir dibin cem ez wana dibînim ez vê bernamecê kar dikim Google Meet. û em sualê pirsê em ji wa dikin em Google Classroom. û ji xwe hûn zanin YouTube jî cizek ji Google e yani YouTube yani ê ji we ev jî têrokê em xelekê ser çekin YouTube ê Gmaila wî nahebe kesek Gmaila wî nahebe qenata wî na YouTube heye televizyona wî heye qenata wî hazir e yani YouTube wî hazir e û kare brand ke jêr çêke brand eva jî tişkî muteqedim e ji bo wextê tu bixwaz tişkî bineşirînî ji xelkê re. Mesela tu çi bi yani tu mamoste be ew bi tu mesela şifêr be ew heta bi tu tebax be yani pîrek li malê zana xwarinê çê kare carê suretê wê wê çikan bikire û bineşirîne ji hevalê xwe re yani. Ew yani ji amr bineşir ew ji hûn kar tenê re jî yani. Fe xeratê neşir jî wir de hene û nes jî navê xwe nes ser e-maila xwe bineşir navê xwe bineşirin kare brand ke ji xwe çêke yani brand yani mana wek navê şirketkê çêke. Wek ana ême ev xelekê me hûn ê branda navê na zingil nêkin ne bin navê Ebdixenî de ye wê ne profesyonal be yani. Û ev heleqatên me avê ana hûn bixwazin cartê wana dubare bikin hûn herin zingil net bes Google dideyîn zingil net wê giş derkevin yani. Hûn ê karibin wana cartê dubare bikin û yani ê bixwaze îstîfadê ji xwe çêbikin. Ana îro ez ê qala vê nahan bikim Google Calendar û ez ê qala Google Map bikim map maps xerat ev xerîtê hanê û ez ê qala avê nahan contact bikim contact ez ê qala vana va hersê bikim. Ana ez ê piçikî vegerim bi muşarekê bisekînim berî ez dest map bikim zêwnan bê çi pirs henin yana lê noqtê muşarekê dikim bi rastî ez şaşa xwe tenê dibînim wica. Ez ê bisekinim û ez ê hewla li war silavkê bikim hûn çawa hin pirs hene li bidekê Ebdilxan dibê meşkûr Rojava silav û rêz û îştikarin û şîn silav ji we re Xurşîd İdrîs Ömer silav gelkê hevalê Bilal Nerîn Ömer silav ji we îştikare Mamoste عندنا تغيير موبايل وشراء موبايل جديد كيف يتم حفظ ونقل الأسماء والأرقام إلى الجهاز الجديد؟ فنر براي فنر علي نظام از انا اشتر بيجم يعني برسفا في برسهاني برس خوشه حسب من بموبايل تي بري چیه و موبایل تي تي بكر چی يعني ماركاينا چی فمثلا سامسونج وقت بكر سامسونج قال لك يا ثاني اگر ايفون ب بري وانا هيجي ايفون ب قال لك يا ثاني فانا لانه طوران عندنا اگر ايفون ب اكل وانا هنه تفيقيني يعني هي تعطيني تنيش تهدو حردوكا او جرب تشتكي جرب ماتش مطابقه شتكي يعني فانا دري صورتكي اكم دستيني شغله 20 دقيقة بلكي بمين حسب من بتشخص داتا الجنب هي يعني وبتشخص كلاود تدي يعني عورة تدي او اي كلاود من بتشخص صورة جنب ومن بساعتها موبايل كم وانا شخص يعني عادة جرك موبايل انا ساعتها هنا شيء فداتا جردو شيني يعني تعطيني تنش تفدو ببلوتوث جردو شيني وسامسونج جنب تكنولوجيا عن جميع في حالتنا بتكاري كمبيوتر اخوي كيفن موبايل اخوي كيفن كمبيوتر اخوي جريد دريا كابل يو اس بي فر سويتكي ج موبايل اخوي كيفن لانه يعني المسألة يكذب بشكيولو فين بك بداتا تشلو موبايل كيفن يعني او برسولو تشلو داتا ام بداتا موبايل كيفن بينا انا وقتك ام بداتا ام قال قال لك تشتبه بدور داتا يعني في صورته داتا يعني ارقام تليفونات انا داتا يعني عناوين هوالا داتا يعني تشكي قريابه وتحفظها عند الموبايل اخوته داتا يعني ملفات تاني وبحث انترنت تشيكرنين واختصارات اختصارات وترجمات تشيكرنين تشيكر بيد كمبيوتر اخوته قشت بشكل جشكاي داتا نبس صورة ونافي تليفوني هوالي او جرب ام جرب كونتاكت جهات الاتصال يعني. فأو داتا هاني قشتك وقت تقريد دي ابلكيشن هنن صورتك كي كامل تيني سر كمبيوتر بشتي وناتي بشتي خلاص وقت خو جانا ساعات كده ساعات تيجا كمبيوتر تي موبايل نهجا بيفكري تيجي بكاني وي باك اب النسخه الاحتياطيه يعني نسخه احتياطي تيجي ج موبايل اخوي كم تشيكن وبشتي وناجا تي بقى نهفكري وين نسخه احتياطي بقري. انا ابل خرطت في مثلا لانه ابل عاده نسخاك جي موبايل كامل تم دا اي كلاود دا وانا دا ابل كلاود دي. Te kengî tu back up çê dikî, tu tehdîs çê dikî, dibû wek her du mobayl dibin nefsî şî, temamen dibin nefsî şî. Ana wana gelkî dewrînê. Yani piçikek te yani ne wilo gelkî gelkî zehmet e avaya û heta tu li Google tu YouTube jî deynî mesela tu ji wan YouTube deyn tu bê tu bê computer yani mobayla min I have Samsung old mobile, old Samsung and I would like to back up to a new one. Ja tu navê a new jî bêjî wê geleka ji te şerhan bi tefsîl bê çilo çê dikin. Ev YouTuber tu YouTube dê cewaba wê navê te bîne lê wî çaxê nêzan min bê bi debit mobayla te çi. Mesela tu data ji mobaylkê bineqilînî mobaylkê kevn bineqilî mobaylkê nih ev mesela han xweş e û ne wilo gelkî zehmet e ne gelkî hesanî jî lê ez dibêjim ne yanî belkî kî bikaribê li halê xwe jî çêke bes divê ji xwe li Google xînî. Google xî û li YouTube xî û navê modela yanî mobayla xwe yê kevn deyn û mobayla nih deyn tê dibînî ku va hinka berê wilo kirî û sewirandin ji te bê bi debit çilo bi xwe sê çar helûlê wê nahene ne yek tenê heyî yanî. Hela heye a ku tu her du te nişte bû deynê û Bluetooth nisxakê çêk û hel heye ku tu back up ser komputer çêkê û hel heye ku tu tiştê xwe bişî hil di cloud û dûra tu ji cloud daxînî. Sê çar helê wê nahene yanî. عبد الخان مختص في مسألة هذه يمكنه ربط الهاتف مع اللابتوب عن طريق البلوتوث وحفظ الأسماء في اللابتوب. إجا أنا مثلا ندى أسماء ثانية دي براي عبد الخان لأنه بلكي صورتك كامل بيتشي. صالح رنمود بي كيف نمسح إيميل النت الفيس القديم؟ كيف نمسح إيميل النت الفيس القديم؟ يعني بس نواضح براستي يعني تشلو ايميل اخوا ج فيسبوك كفن يعني اگر من ناس كر بپرسات اللي نواضح برس براستي بس اگر برس واضح قال كي تخوازم برس واضح بن يعني جبو مرو كار بتر يعني برس دوست والله برس دكن دفي ما فهم كرم برس اواشيه بس مثلا فيسبوك ذهبه وتنما تخواز او فيسبوك انا هبه تكاري اللغوك تكاريش فيسبوك البيش بأف حسابي هان بقى اعدام بكون يعني نمين بلا نمين يعني فوش طب قال لك برساج تبك وباك كدشتان وبرات تخوازي تكاري بسكنيني مؤقت تبي نحكي يا صال بسكني فيسبوك هان انا ما تخواز في فيسبوك كان بكون في كيد شيء وتكاري فيسبوك يكيد نحكي وداتا خو بنقليني عاد وتكاري ابري يعني بسكني النهائي وهجر هو هجر بخوز بس ايميل تاني بغيريني ايميل على فيسبوك طبعا تكاري ايميل اخو باسورد اخو بغيريني كار رقم تليفون اخو بغيريني كار جي اخو يعني او تشتي خو اي فيسبوك تشتكي منو كار بغيريني ني فيسبوك تاني اي فيسبوك واي ايميل واي اي تطبيقات الانترنت عاده اشتكى منو كار وانا بغيريني. خورشيد الولي خورشيد عليوي بلكي قدام شاشنا كناف بخزيد از دخوینم بس ناس بکم به وانا ما قلتي. والله من جاردي برسالة ناس نكن قد كارب زمان كي بيجي يعني او يعني زمان كي او تشكي دي براي خورشيد برس ناس نكر بيجي كي ما دباشه قال دوست هوالا از جاردي وگرم برشا امي هرن سر جيميل اخوا امي هرن سر بدو تشكا خوي بدو انا ايرو لانه مختار باسته از جاردي مشاركه بكم و از ايرو قال انا جوجل ماب شور والله مشاركه جوجل ماب. اذا افاي حسابي من افاي نه نقطه ما نه نقطه هون قال لك مهم قد موبايل جاري نقل كي خوياي خوياي قلت لي قلت هر جوجل تدين جوجل ودر كيفن بس جوجل تعملي في ابلكيشن هاندك بشكل كي منفرد سر موبايل يعني تي ابلكيشن كي داخل جوجل درايف تي ابلكيشن كي داخل هناك خاص بو جيميل ياك خصوصي هي بو جوجل ترانسليت ياك بو ميت ياك بو كلاس حاليك لحالي خوي مروكار جي وانا بغيرين. Yani ava gelekî istimal dike dikarî bînî jor yani. Min ava han jî bînim aliyê gelekî. Fe dikarî gilbinî bî dikarî bînî jor ya. Ême ana em îro qala ava han Google Map. Ava Google Map taban û nas dikin giştik lê nû pêş mero dike. Bêtî çilo cîkî her cîkî ew yani xerîta pêş mero dike. أول شيء يعني بخو خدمات هنا براستي قلقي قلك يعني أنا ده ساعات تشتغل لسر راستي يعني الحقيقة شيء هذا لأنه فايا فري يعني. يعني أول شيء أول كده كي ترى مرو بيش مرو يعني خريطية يعني. فأنا مثلا قلت دين فيك فرضا دين القامش لو أو قامش لي خلينا رسمي ويدر كذا جيري أمنا هذا كذا وراسا تشوف ذيك هذا بيش مكر هذا محطة كفني وهذا هذا حدود ما تركي وعن سيبيني تنشتي. وجا دورات كارة طبعا على الفيديكي زائد هي وناقص الفيكي هي. زوم مجبوط ما ظنكم بوجه كاري. وافجي الفيديكي يعني افجي يعني ستريت فيو. خورتك وك خورتك الفيكي أو هان شارع عرض مشي وبيش مرودك. شرعي مشي بيش سويت شرعي قشي بيش تك. تراجي في لو كان دين سع شرعي وهو شرعي قشي بيش تك. مع وفرد وقتي تنه قام شلو عفال يعني معلومات يصدر كتن شقاص عدد سكان هنا شقاص السوري كذا نزل حدود تركي سوريا عن تركيش بوردر. طبعا اجا وصورة ويناجي هنكا بيكون داقشتية ففايا بيدكي. أنا زي أول شيء زائد وناقص زي جوا بس مش كاربيني بس أنت هون الزائد خينة والخريطة ماستر. هنكي دي مثلا من باي جام المنطقة الصناعية دركات علايا دركات مثلا. بيدكي دي تكارجا تم ماستر جيت ماستر حطاتها مثلا تاركي معين أو منطقة أو شارع معين. فمكتبة الشاد باي وصالون تاكسي الأمير باي مثلا بشكل هذا. هجر ماوس ورا أو دولاب ماوس جبتو لازم لك يعني. فأفزوم تم هي كنيسة الآشورية باي وبشكل عام وفي مطار قامشلي بايا شارع سياحي مجاري مالا مهديك. فايز مثلا دكين بيدكي. از نزانم نبي خستن جوجل دراسي از نزانم از أنا بجربيني. فأز من هواي جامعات حديقة الأمم المتحدة شارع سياحي وملعب وفرنا يعني فرن المخبز السياحي يعني فرنا يعني حكومتي قيادة المخبز الخاص. فمن تسرت سكن حتى صورتها جيب إيش مرودك يعني. راسي لأنه جوجل طورها. أنا قلت راجي في لو كهاني دين سر شارع هولو راجي دي مشيني. مرتي بتر لاوكتي باي راج لاوك مرتي لاوك لازم شارع سياحي بسكنه. طيب لانه تدي ام بس دكنج بقولوا كمبيوتر ام بطيء حطها فبيش تكي شارعي يعني. وتكارتير مش كارتير مش او جرد تكنولوجيا ستريت فيو والموبايل جيت كارب كاربي يعني خاز حركة شركة نصبك تكار نصبك. أنا أقام شلي جرام ب يعني قلت از دين حرام إيه مجال فيدكي تدي بوست كود هني يعني مثلا بوست كود فوق زين ما فيدكي يا زين مهم ناس كيف فيدكي يعني ما جم المال الفيدكي جي كان هوم زين هوم ودركي. شاشتي الهولير خست شو هو هولير بيش نكر قلنا هولير شي بعد سيداي دي وينا هنم يعني شك تشيكر قصدي. Fe evaya xerîte ne, evaya xerîte ne. Ez ê min got ez ê deynim hûn. Avayê navê bînayeta me navê ne Hazel House e avayê. Min derxist avayê yani ew trimbêla min wan wê kirî. Ana bê mesela bihên şara Amer bimeşin vê dekê. Ez ê rajim bîla ku te dêm ji wer got lawo werî harûno. Û Google teheddisî yani. Her mehkê dim ha trimbêlek wana heyî kamera li ser çar erd meşin û sureta dibin tu xwe Google diye. Avayê. Min îca derket vê dekê ev şara me yî. Û ez karim bi cahil vê yekê lêxim û bimeşe û pêş nero bikim. Îca hewlo dikare bimeşe di şerê de. Heta reqemê xaniya pêş me dike û reqemê tiştekî û gelek ana tewirandinin yanî tu li dikankê digere ya tu şopkê ya helaqkê ya tu mektebakê tişkî heta Google te derbas dike hundirê mektebê jî dikare bineribe çi bide atlî cem wî. Ana fetra talîkê de mesela av şer'a me navê na Metlan Road e av. Fa ana min li vir ca ev sehm vê yekê heye ev sehm tu dikare hat vê şer'ê re here û tu dikare tu şer'a dir here. Ca her tu bimeşe hêdî hêdî pêş te dike. Ka em ê deva deva tu çi em ê bêne. Fe tu şer'ê re dimeşe û pêş te dike. Ana ez ê wilo bimeşim ava han ev tirimbêla cîranê min e yekî mexribî. Û ewa dî jî tirimbêla min e. Ana ava ewa kesk tirimbêla min e ev ê di ê cîran e. Ev vî şiklî wilo dimeşim. Ev şer'a han yanî bil munasebe ev şer'a gelekî muhim di London de. Lê niha ev mala malek ahlbeyekê heye mala Karl Marx bû. Karl Marx sê malê înan vê şer'ê de hebûn. Ewa ahlcem dikar li piçkî meşim ana ez karim pêş wekim ji xwe. Ew jî mulahazak yanî. Bes ana tahawulu meşê ser dîwar danînin û li vê yekê mir wefat kir di wî xanî de yanî. Şer'a Karl Marx Îca ez mehzûz im, ez şer'a Karl Marx dim. Mentiqa me navê ne Camden. Ez ê wilo bes tişkî pêş wekim lê ino ew vî şiklî dikare ji xwe re ana li şari'eyê dinyê gişî yanî ê New York û ê Tokyo û ê Moskow û ê kûdekê dikare yanî şari'eyê wan a bikeve şare bi şare û nav bi nav. Wextê ku ez beth de bim, betha televîzyonê û ez kar dikim ser kompûter, kompûterê min betî dibe lê nû yanî ji bo wilo çêk nabe. Ana ca ez ê biçûçik bikim piçkî. Vaya mesela Google Map. Ahl vê dekê ana bes ez naxwazim wela wext bisîn bes ahl vê dekê eyn Karl Marx ev şiqa wî nabû ev mala wî nabû mewqeya min. Û armak wê kê heye ana mecal heba min pêş wekra Bes ez tirsim wext gelkî bixwe heta min serxîn. Yanî belediyê lê xistî gotî feylesûf ku li vê dekê filan salê heta filan salê mayî û çi te çi yanî çi tiştê hebin dikanik bê wila wila yanî wila vê şer'ahanê de pêşberû dikin. Ev suretê henin ji te dibêjî Google bê axir tehdîs kengî. Yanî te ana her al vê yekê lê binere û ji te dibêjî bê axir yanî te dî lê nû trimbêla min wê dikê û mana xwe ne gelkî kevn yanî vaya. Ji te dibêjî 2019 de Oktober 2009 dest pê kiriye û ana suretê a ehdes jî ê 2000 xuya ê 2019 Julay yanî ji te dibêjin bê ev suretê han ê kengî. Evaya ana ti kengî bixwaze ev Google Street dev jê berd tê vegerî cardî. Tê vegerî vê dekê. Te tu li vê dekê çi deynê dikare nas bike wê. Wê xerîta wê de wê wê harê pêş dike dikare çareyê de bigerî. Ev fikra hanê me me dixwest ke me wî bêjin. Adet wa piştî ku deynê ana. Dixwazim deynim bê çiqas mesafet mesela neqeba London û Parîs de ye ya di neqeba Erbîl û Duhokê de ye ya di neqeba Qamişlo û Hesekê de ye. Sehal e, tê deynî li vê dekê wê ji te re bêje. Îca wê ji te re bêje bê tu bisikilêt bû çiqasî wext tu biko tu bi seyarê hero çiqas tu bi trênê hero çiqas tu bi tayarê hero yani tu wana hema. Kazê yekê biceribîn mesela ez ê deynim firadan ez ê deynim ji mala xwe ji mala xwe ez herim Meselen ez ê deynim ana ez ê belkî ez vêna bigirim ez ê yekê divekim çêtir be ji bo ku serêtir be. Ez ê ana herim vê dekê cartî Google Map. Ev tiştê ez ana qal dikim giştik li ser mobaylê jî çêdibe. Giş li ser mobaylê jî çêdibe. Baş ez ê deynim Parîs feradan. Vam danî Parîs. Fransa. Carê divê mirov deqîq bin gelek navê bajara hene Parîs. London dor 200 bajarê heyî dinyê di nava wana London yanî. Tu diyê vê hacirîn wedekê navin navê London ji xwe re yanî li Astralya jî gelek London hene li Amerîka jî hene. Bes bi kuna wana bajarên biçûçik in ne mezin in yanî. Fe divê mirov deqîq be wextê deynê Parîs a deyn London London UK yanî England ji bo zanibin tu qala bi tebit wina dikî tu şaş nebin navê. Fe wextê me danî Parîs ji xwe teban xerîta Parîs pêş me dike bi tefasîlê wê na bi çemê wê na yanî bi Burj Eiffel û giştî pêş me re dike. Bes fî hal ki tu jêr bê xeyo ez dixwazim malumata li ser bidim te ya sureta li binî bigere ana dakev binî way suret gelek hene û gelek malumat ser vî bajarê han heyî. Bes ge jêr bê kanî rê bidime direction bidime yanî taban wê rê bidime wê ji te re bêjî wê bê xeyo tu rê ji ku dixwazî. Ez karim jêr bê cê min jî malê ana lê nû min mal yanî ya ez karim jêr bêjim mesela ez bê wela na ez dixwazim ji Berlîn heta Parîs bê çiqas e yani. Fe dikare deynê mesela ji Berlîn deyn ji Berlîn avay Berlîn Germany heta Parîs. Ne ji vir heta wir, ji cîk di heta cîk. Çê dibi yani. Çê ez karim jêr bê mesela kanî çiqas mesafet neqeba Helebê û Şamê de heyî. Ne Qamişlê û Helebê ya Qamişlê û Şamê. Fe xeyarat giş xeyarat hene yani. Fe ana min va date va da min vê dikê ez jêr bo Berlîn Germany heta Parîs. Ji min dibe xeyo va yê rê ev e va rê wilo yê û heta dibe ana hinek kar ser rê heyî yani. Ênû Google exbarê yani ser exbarê sinahî heta şixul hebe bi rê de ya rê girtî bijî ji mirov dibêjî yani. Û ji te dibêjî dibe hekcana jê di rê hene mesela dibe tu di vir here tu di Leipzig here baş e ya tu Teyarê here saetek û 45 deqe ye. Heger tu Leipzig û tu va bajarê han û Frankfurt here heger tu daliyê tu di vir bê û tu di Belçîka here heta Parîs wê wilo be. Em qala ji Berlîn heta Parîs dikin ha. Qala ji Berlîn heta Parîs dikin hevayî. Fe ez karim jêr bêjim bi xeyo na êm ez dixwazim trimbêlê herim. Ez ê ji vê yekê ca xeyarat giş hene trimbêlê heye, trênê heye, meşê heye, bisikilêt heye û bi teyarê heye. Û ji xwe di li hundirê bajêr de ji tarkê heta tarkê wê ji te re bêje bê ka taksî jî yanî Uber ev Ubera derketî ya na. Pêş te dike û dikare rast an Uber ji te bê bi çi qasî jî yanî sera wê na jî ji te re dibêje. Û heta ana tu jêr bêjî bi public yanî bi basa ew bi trêna ew jî serê wê na ji me re dibêje. Fez vay ji min dibêje dibê xeyo heger tu riya A2 ixtiyar bike ev a hanê Ev xeyara ki mufeddel yanî dibe bo 11 saetan te te bi xwe tu bi siyarê ji Berlîn here Parîs. Lakin ji te bê min e vayê rê bi rê de kar dikin di cî hene kar dikin lê yanî. Fe tu karî ca dûra her tefasîla ji te re wê ji te bê kîja wextî wê xelas be û ji te re dibêje dibê çend kîlometre jî yanî 1000 kîlometre 1050 kîlometre. Neqewa Berlîn divê divê riya hanê re riya Belçîka re dihere. Bes tu di riya Leipzig û di riya Frankfurt dihere di vir di binî re dihere yanî nêzîkî ew Stuttgart wana tu di wir derbas bê wê rê wilo bê. Ev riya dî ew riya dî 11 saet û 55 deqe ev han riya yê ev esra şî ye. Te pêş te dikê dibê çi ye? Ema eger tu meşê here meselen weş te baş te dibêj wê meşê Min ê bi çiqasî du roja sê roja tê birê dibînî. Ve tu meşê here ji te dibê 203 saeta wê betalê. Bi tu vêriya here. Bi tu bi bisikilêt here. Wê pêştekî jî bisikilêt jî ji te dibêjî dibê wê çiqasî wê wext ji te bo xwe heta dibigê wê yekê. Got tu bi trênê here wê car dê ji te re bêje. Ana hîn lê digere bisikilêt lê dihesibîne. Google heta tişta dihesibîne bê çi kelem û rê yanî lê nû belkî car motor wê mesela heyî motor wê ev riyê serî ye tu nikare di wana bisikilêt baş û tu divê tu di riyê dir baş û lê nû memnû e îzalê ku baştir be ew jî divê tu 57 saet ha tê tu kar bisikilêt here. Tu bi teyarê here ji Berlîn heta Parîs û dikare vê sehmanê Şêx Ebdulmunasir ev sehm tu bedilîn tê bêje na ji Parîs heta Berlîn. Lê nû cana jê ne wek ew ji vir ter wir ne wek tê pê wir. Yanî rê cana jê piçek îxtilaf dike vê dê. Ne ser rêya çûn û hatinê cana. Vay saetek û 45 deqe ditewile û ekîd ana pêş te dike dibe ma tu dixwaz lê nû wek gava dim got applicationê Google mutekamil in hevdûr yanî. Feşter bê tu dixwaze ji te re met'ama jî hez bikin ya otêlê jî pê pê re hez bikin yanî çi ka te ji te re dibêje bi çi qasî jî ana min eva ji te dibê bi 147 yanî pound li vê yekê yanî heyî şirketek. Yek de heyî mesela sê saeta tê bitewil xuya yê hinkî întizar dike li bajarkî di waya erzantir çêdibe. Û dikare here ca tefasîl bêtir ji te re şirkatê teyarana kişavê pêş te dike û esarê wana û dikare ji xwe re bihecizînî jî. Waya wextê ku tu bixwaz bi teyarê here. Bixwaz trênê here. Lê jêr bê jî bi trênê çûyî yanî û ew jî ji rêyê gişî ji te re bêje. Lê bi trênê be. Hêzên min e xeyalata kiştika dime û Google wextê tu ji cîkê here cîkî. Ev cêk min got got ana ne şert e ji bajarkê heta bajarkê. Dikare ji tarkê heta tarkê. Yanî ev dostên me yê ana yê Almanya ez bi qey xelk giştik îstemal dikin. Heta wextê te dî seyarê dajon yanî ev Google Map datînin ser seyara xwe ji te re dibêje dibê tu vê riyê tê meşê tê vê riyê meşê piştî 100 metrî tê bilef ser ser. Berê xelkê xerîte hebûn û ew atlas hebûn û çîk hebûn îstemal dikirin ji bo ji cîk herin cîkî. Ana bi rastî evaya yanî Google Map ev mişkila hanê hel kirî bi şeklekî nîhaî yanî û bi şeklekî yanî gelekî muteqeddim yanî. Fe tu trênê ji here vaş te dibêje dibê trênê key vê wextî derdikeve trênê key vî wextî derdikeve. Ana wextê ez wana dibêjim ez karim bêjim ana lê nû ew ji min re dibêje dibê ana tu tirsi bi tê ji Berlîn here Parîs. Ez karim jê bêjim na ez dipirsim ne ji bo ana. Ez dipirsim ji bo roja yekê mehê. Ya ji bo piştî 4 saetê de ya sibe sibehê derkevin. Ew çaxî belkî mu'teyat bixeyrim çaxî mesela trafîk hebe yani eçqa sêr hebe ya tune be hesabatê wilo ji bo bike. Fe ev wextê didim li vê dekê wextê didim mumkin muxtelif be yani. Fe ev optionê han tim hene yani. Û xeyarat gelek henin option henin xeyarat ji bo tu ji yê re bêjî bê xeyo ê ez naxwazim di riyê bi peran derbas bim. Riyê Fransa mesela gelek ji wana bi peran û buhan yani. Fe tu naxwaze. Mesela di vir London tu ji vî aliyê London han aliyê London de di nîvê London mantiqa kê jêr dibe London Conjunction Charge. Yani mantiqa nîvê a Westminster mirov di wir derbas dibe seyarê divê mirov pera bide. Ne belaş. 15 pound ji mirov distîne. Fe dikarî jêr bêj bê xeyo min di wir re neb. Yani tê bê avoid toys yani rêya pêş min kiriyê ê belaş ne ê bi heq. Fe wana giştik di optiona de. Heta wek min ji wer got ku tu mobaylê jî kar tînî fe waya ew xeyratê han tim hene. Fe ana wextê postcode de tînî heta enwankê de tînî ji te re dibêje jê werê tê ana here yani. Bes ku tu herî xeyarata dikarî jê bêjî na ez ne ji bo ana dipirsim ez dixwazim sibe herim metar jê çil yani jê çilo herim. Wî çaxî belkî wî çaxî trên mesela şev bi tune bin trên sekinî bin wê xeyala han nade te yani ya bas ya wilo vê şeklê hanê. Fe ev xeyratê han kiştik tim mutewefir in di applicationê Google de û her wiha di applicationa Google a Apple de jî yani ew jêr pê Maps. Waya jêr pê Maps. Fe ew xeyratê hanê kiştik henin. Got postcoda deyne yani ya enwanê malê bi dabit deyne reqema xanî deyne û ji te te ji bo dekê bi bo dekê bi dabit û ji te bêjî bê catî catî eger tu bisikilêt here ew tu meşê here ew tu çilo tim pêş te dike ew tu tirimbêlê here yani. Ev xeyratê han kiştik hene. Û vê yekê de dî wextê em ji wer gom got ana mirov li xeyrata dinerive ji dikare jê bê naxe yo kanî bes rê pêş min di basa tenê. Basa tenê ji min re pêş bêje çilo basa herim yani. Ya ez ê çilo bi subway yanî bi trêna bin erdê re herim. Ya ez ê çilo bi trêna ser erdê re herim yanî. 5-6 mesela li London 5-6 şeklê trêna hene yanî ne yek tenê heyî yanî. Tedî ew metro cerdê underground û overground heyî û trênê di jî hene neyna adî jî hene sê çar şeklê trêna hene. Sefîne heyî tê carê me ji tarakê dire tarakê û taksî hene û gelek terîqe hene. Fe ew giş xeyarat in. Û heta wextê wextê tu dixwazî jî wî wextê jî dikare xeyaratê xwe giş tim vir details hene tefasîl pêş me ro dike Google Map. Ez ê ana cardî stop sharing bikim piçkî gelî temaşevana ez ê binerim heke pirs mirsin hebin dûra ez ê berdewam bikim vê fikra dî yanî. Ev eva dî min ji wer xwest ji wer qelayê nakim havayî. Ev aya Google Map û eva di ev eva hanê ev Maps a Apple va gelkî xurt e ji bo seyareyê bi rastî ana li Ewropa yanî wextê em dirin ana Almanya em enwana dostê xwe yek datînin em dixwazin herê rê bavê ey hem ez enwana mala wî nadeyînim û ji vê dekê wê bibe şare bi şare ew rê bi rê û ne ji kesî tu dipirsin pişkî yanî rastî gelkî hêjayî ye. Ve bes tu deynê yanî tu postcode deynê çêdibe tu enwanê deynê çêdibe û dûra xeyarat vêkê hene option vêkê bes li binî heye ev bû em dixwazin ji we bêjin. Hûn carê berê tu jêr bê go berê tu jêr bê enter yanî tu jêr bê jî bi option wê ji te re bêje wê bê tu dixwaze ana ya tu sibe dipirsê ferq dike ana mesela bas carna jê disekinin saet mesela piştî saet 12 kêm dibin ya disekinin ya tune ne yani. Ferq dike evana giştik optionên yani. Ev ana tiştek piçkî wilo dihatin bîra min bi rastî tiştin henin yanî nayên bîra min jî bes optionê bala we de Google wana berê hesabê nakirine wê helbet hebin helbet wê hebin. Fe bipirsê wê derkevin. Cebinarim heger pirsin hebin hinek Hafız derbas bû gelek silav roj evîn silav belkî silavê germ ji we piştikare Xurşîd Dilşa Abdulxan لو سمحت سلاف وريز ماموستا ما هو الفرق بين الايميلات Gmail Outlook Hotmail and Yahoo؟ خوامە Dilşa gelek silav pirsek xweş e walla xwame dibê çi ferq neqeba ew îmêlatê şirkatê cudayî neqeba email يعني فكرة email electronic mail يعني البريد الالكتروني انه مكتوب كيف بشي نجي نكاره او مكتوبه هان اونلاين يعني مباشر سريع بوجودك يعني ميزات هنا قال لك يعني البريد التقليدي لانه كذا بتكار استلام بك نوع وقت المعنى وزود الرود كار attach مرفقات اجي بيرشيك يعني بشي جدايات نقبة ونادي انه اف شركاتي هاني ايميل تقدمين في خدمة في service هاني قدمين جملتره نفسها شركتي شركة مختلفة. فال Gmail ا جوجل بيقولوا ناوينا Gmail شركتها جوجل خدمتك تقدمين كسي دنيا اشتكاري ودبيجي بيه خدمتها هان بلاشي وفعلا بالنسبة جمال وقتها كم Gmail كارتين بلاشي لكن تكارب برا بدش بوق ميزات الاضافه يعني ايه شركاتها وانا جبو نابي يعني @gmail.com بآت شركتها يعني نابي مثلا بيف مثلا ناب paytv.com یا paytv.org تکاره Gmail به خدمت اشتراک يعني وقت جوا شاهد بيت بكر يا كنت صندوق اخر فرترك ف او Gmail Hotmail و Outlook او انا اي مايكروسوفت. Hotmail و Outlook او نافن يعني او علامه تجاريه يعني ايه شركتك دي يعني. Yahoo Mail ايه شركتها ياهو شركتك اوجي محرك بحث بري قلكي مشهور وانا نما ولو قلكي جوجل وانا تغطيه سركري لكن هيجي انا الولاتنا قلكي مشهور مثلا اليابان قلكي مشهور ياهو اوروبا بعد باجار ولاتنا قلكي مشهور يعني. Ew êk birî de îna ew servisa han, ew xidmeta hanê ya hoşdar diqedîn. Wiha keza mesela iCloud û ew jî emailê wan hene, ew jî diqedînin yani ê Apple wan ew jî emaila diqedînin. Û wextê şirketê xas ê te xas hebe yani tu mewzif bi şirketkê de mewqekî te elektronî hebe ew mewqeyê hanê jî ya tu di camiakê de mewzif ya di medresakê de ya di kolejkê de ya heta ey şirkak tîcarê de mesela ew jî emailê xas ê wana hene. Yani ana êm ez mewzif im di belediya Camden de a London email em heyî navê me abdulghani.leyli@camden.gov.uk at piştî at tim navê şirketê yî berî at navê şexs e. Email tim at tê de heyî. Ew jî ez di kolejkê de jî dersa didim Mary Ward li vir di Central London de yî. Fe emaila min wêna jî heyî, wêna jî email dayî me. Ew wextê ez kar dikim şixul bi wana re divê ez av şixul emaila bişînim. Çênabe ez Gmaila xwe yê şexsî bişînim. Ev tiştin taban profesyonel in yani. Lakin evana şirkatê muxtelif in, cidaya wana û şirkatê muxtelif in. Wek wextê tu bixwaze ji xwe re trimbêlkê Toyota bikire ya bixwaze trimbêlkê Mercedes bikire ya fe trimbêl trimbêl e lê şirkatê vê xidmetê ji te dikin muxtelif in. Wek tenê esarê wana, xedematê wana û mezayê wana nêzîkî hevdûn in lê ne wek hevdûn in carê. Yani piçkî şiklê wana carê muxtelif in. Lakin bi kîjan bi madal te emaila meccanî çêkiriye fe dikare yani iştirakê ji xwe re çêkê di wana piştkarî. Em dê mecanî ne lê ino ew wana fêdê ji me dikin ne data te li diricem wana û bi talî mewqeyê wana istimal dike û bi talî tu emeliyên û tu iştirakatê xwe yê internetê de hinek ji wa perê han dirij wana. Em emeliyên ne belaş yani bi heqîqetê belaş tune yani. Lakin ev servisa hanê merov istimal dike merov bê qey belaş û baş in yani. Lakin gelkî her professional tu ji xwe re mesela yani şirketkê çêkî ya mehelkê çêkî ya supermarketkê yani çi be û meahedkê ew tişkî wî çaxî professionalî divê tu emaila te a wê şirketê û mewzifê te yê te re tu ku mudîr û mewzif û mamoste û ustaz û emal û wana giştik emailê wana a wê şirketê hene. Ama ev emailek xwe me dilşa qal kirin yani Outlook û Hotmail yek in ê şirketa Microsoft. Gmail a Google, Yahoo a Yahoo Mail a Yahooyê û iCloud a Apple a şirketa Apple û şirkatê di gelek şirkatê di jî hene û her wiha şirkatê xas jî hene. Û pera jî yani belaş kare û wextê iştirakê çê dike pê du deqe tê malumatê xwe deyin û emailê ji te çêkin yani. Tê passworda xwe bidê, tê navê xwe, telefona xwe bidê wana pirs dikin yani cinsê yekî zilam e emrê te çi qas yani hinek hene ne rast jî dibêjin lakin te vê xidmetê dê dide. Piştî bidê te ca dikare wê emaila hanê tewasilê bi xelkê bikî, emaila ji wana re bişînî û istimal bikî. û pirs piçkî kwîr bike hinek tefasilên dijî hene lakin ez nizanim ne wext münasib bin. Yani mesela ev ana em qal dikin xwe dilşa ev giş em qala newek email dikin em jêr dibê web mail. A tu derbas dibe mewqeyê Gmail tu emaila xwe pêk tînî. Derbas dibe mewqeyê Outlook tu emaila xwe pêk tînî. Bes email ke kes ehed xedematê internetê reîsî jî heyî email ew ya çê dibe tu ne di web de bijî û tu yani wa beramcê ê emailê hene. Minha Outlook bi xwe Microsoft Outlook bernamecekê a emailê te tînî cem te. Beynema webmail emailê mirov li Google yani ez emailkê ji te bişînim tu emailkê ji bir bişînî bi netîcê ew data han ew suretê han ew nasê em ji dûr dişînin bil asl Amerîkayê a min jî wa tişt. Bes wextê em ne webmail kar bînin wî çaxî emailê em dadikevin ser yani milefkê medğût ser kompûterê me. Ew şirket be wek ana gmişter got mesela ez mewzifim di belediyê de servera belediyê heye emailatê me giştik li wir de ne. Ji bo data protection û himayet beyanat û qewanîn Ewropîyan gelekî mueqed in di vî warê han de divê data a wê de kê. Ana yê wextê ez emailkê bişînim ji tlabê xwe re ya wilo ez yanî eslan memnûn e ez emaila xwe şexsî bişînim. إضافة إنه إنه polite يعني بس ممنوع شيء قانونا ممنوع يعني لذلك لأنه أو data هان في محفوظ بالجم ولا وقت ما عبد الباقي في control وقت ساعتك باص ود دقائق سركت بس بقي تني ساعات تجيب منه براي نايف تشولو بلكي ياسمين وفل وخش وكشف. سر عبد الباقي سر control ي تجمر بيجي سر خاص شي وقت مشكلة هبة من ساعات بياج بوز عجلك واجمر بي okay ساعات تقول كويس قلت سباس كم برلماني. لباشي قال لي عزيزو وهفالا ازي هرم قال انا خلقاتي calendar باشي مشاركة بكم عندش كلام ولا بس 5 دقائق فرسي وجهة حاضر بكم. باباي باشي اف ما قلت في درباس بو دقورزيك مرزيك بقرون قال لك تشتي Google Map وانا يعني قال كيف داينا ازي هرم نه نقطة وجاتي وانا امي هرم اجا تكوين جدول calendar روزنامه بلكي فردي جاي جرب سال نمشي أبا هاني أنا إما أز باش كارتين براسي لأنه قال كي لازم دبج مرة إيش بو schedule تشيك يعني جدولات مواعيد تشيك يعني أنا از درس هذا دم قال لك درسي مو أونلاين. فش بو قز نكارم حر روجي از بان طلابي خوكم وجوانار بي فلان ساعتي درباس بن فلان ساعتي سوي بي فلان ساعتي از جدولي كورس اشتكي حتى ششمه فمثلا تشلو تشكي ولوبك يعني. او جمعت كتاب مثلا معدي بتختارها بتكارش قدين فلان روجي معدي بتختارها فلان روجي معدي دي انا خاصه اوروبا قال لك مثلا يعني راستي يعني سريش مروش بيراتك فدفيت شخور موعدك وكشتكادين اما برنامجك تاها سفرك تاها بالشك تاها تكاري فينا calendar وجانا شيء بريك ايميل شرطين لقاء بن موعد برقف جوجل تخيت calendar انا ابا هان امني شخصيه بس قز اخوي كار بيش وكم نبي نباي شتك مثلا تاقرتي حتى ما هي بيجي تيت يعني. باشا از انا مثلا كذا مثال كيج ور بيجن بس لانه بتشكي تشتنو له متقدم حط قال لك متقدم تيت يعني. اف تطبيقات مقالة ونات كين شتك قال كي سهل هساني فكرة ولو سهلة يعني. كيف جير لازم بكارم وأتكيدين والله حفتي أبي ساعتي أصدم وبعدين تختار هي مثلا. تختار إدرانا رياض تختار مستشفى رياض في شكل. كارش خور دين تيد. ودورا بري ساعات كي كار بين بيراتا يا شر جالس كين ايميل اشتر بشين يا حتى كار موبايل تخين يا ضو بدا يا. فقال لك تشتي هني ايه جديد دير عينات تبين. يا مثلا عيد ميلاد هفالي تبن دوسي تبن شبوت جاري تشبيرانك بري وين بسيرو جاكار حفتي كيش بوت بدي كيش ورك. فانا قشتك خياراتي كالندر تيدا. انا تشلو يكي تشيك تم فيك تطبيقات جوجل قشت شبنها هدو بقولوا مروب يكيت كار بكي تجيكش. انا فيروجيد مثلا يرو روجا سي هي فيدك ساعات يعني ساعات بساعات بيش تتكي تكاري مثلا ساعتها اول موعد تبكير هي ساعتها دوا موعد تبكير هي مثلا تشتكي ببرمجي وتكاري بك روج بروج من انا اف هان روجا بستحشتم هي روجا بستنو اف ايروي فايرو مواعيد متنبون او من لانه امني شخصيه فتي انا عادد هناك تشتغلون بالنسبه مثلا اني بيرام يعني وتكارد ضد ايميل شيء بن حط. Ava diva dibe meselen sibena disibe serê nehê serê salê vay dibê New Year etleyê û şta dibê etleyê û vî şiklî. Tê çilo mewîdkî ji xwe re çêkê tê here ewel şî berî dizê bê ev me got rob roj heye bes dikarin lêxînin li vê dekê bi rastî. A li vir dikare bike teqwîm bibe a mehê a bi meha yanî. Dikare jêr bêjî bêxeyo a meha pêş min ne a bi roja yanî. Şiklê wê nate biqeyivîn yanî. Û dikare bike a saeta û dikare bike a sala û dikare bike a heftiya û dikare yanî şiklê na tim bixeyirîn di vê yekê. Min ana evaya a heftîkê pêş min kirî ka li vê qurzîka hat lê binere. Taban ji te dibê îro çi yî jî. Fe li vê yekê diveke hevayê ji te dibê tu a roja dixwaze yanî şiklê teqwîma te ya tu a heftiya dixwaze ya a meha ya a ya a çikê û heye a du heftiya jî ew bi îngilîzî jê dibê fortnightly yanî navek wêna heye a nîv mehê yanî bi erebî tune ew tişta û a heft roja heye yanî cana jê meselen week ne heft ron yanî. Fe elmuhim ew qerata hanê giştik hene. Meselen git bixwaze a mehê me jê bê monthly ew şehrê yani teqwîm bi şehrê. Min ana eva han mehek sax pêş nikirî. A meha December giş pêş nikirî. Çima we îdê me tê de hebû vir di wê de vay tê danîne vê Lê nû ev a vê mehê gişî vê meha han. Taban dikare jêr bi kana meha bi dû de meha bi dû de yani her veger wê meha bi dijî dide. Meha bi dû de heval vê yekê meselen Eid Milada yekî heye, vayê Eid el Um heye, vayê meselen Easter heye, vê vê şeklê han hinek vana hinek dilabê min ê kevn hebûn cana jê xuya yê Eid Milada wana hîn tê de yê vê şeklê. Avaya ana ev me got ev a monthly a şehrî yani teqwîmê şehrî. Şiklê teqwîmê li vir dixîne dibe ki a weekly wê bibe wilo wê vî şiklî çê. Bû ana yani lêno mesela vaya lehdê şemê roja siyê mehê roja teyzen a heftîkê pêş te. A heftîkê pêş te vî şiklî. Siyê mehê wê mehê عفوا ez kusur afû ev aya xuyayê a rojê. A vê rojê saet bi saet. 24 saeta te vê saetê mewdê min firê. Vê saetê mewdê min dikarim mewdê xwe ji dikar deyim tefasilê na û dikarim cedwelê. Ez ana qala cedwelê ka Ev a day a rojan rojê. Em ê herin me got a weekly. Ev weekly ana weekly. Ama min ava madal vir week derket week yani heftî fe a heftî ke sax pêş nekir. Min ne wek a mehê. û a salê jî werha a rojê jî heye ev aya. Ana em ê bêjin mesela rûniştinek me heye roja di duwê mehê mesela. Roja sebtê di duwê mehê. Felê niftiro saet 11 rûniştinek me heye a Peyv TV bi kadrê xwe re, bi muzîya xwe re, bi mudîrê xwe re, bi ez lê nû berê min grûp çêkiriye, min grûp ji wan re çêkiriye û ez ê ana wê naçe qal bikim. Lê niftiro em ê hevdû bibînin online mesela. Yani em karin bihêlin ew mesela ew meeting, ew îctîmaa han, ew rûniştina han, ew yani civîna hanê belaqa her heftî be ya her meh be ya her roja sebta di dua ji meha vî şiklî be yani. Fe ewana giştik ew xeyratê han giştik çê dibin. Lê niftirot me got belaqe roja li duwê mehê roja sebtê yê feredin saet 11 sibehê em ê rûn. Fe ez ê bêm vê dekê roja li duwê mehê vayê saet 11 kanî avayê 12 yê vê zengî veger. Her roj werte. Wek min got tim ez dibêjim ew karê han ev karê ana dikim giştikî mirov karê evaya saet 11 yê hûn bînin saeta saet 11. Roja duwê mehê roja duwê mehê ava. Saet 11 îzen ava hanê. Taban yani hey cüz'ê li sa'a jî ye. Saet îzin saet 10:30 heta 11:30 فرضا em ê jêr bêjin niviştî me ame bêk. İzin tu neh lê dixînin ji te re derdikeve. Bê navê wî na çi ye? Jêr deynin. Nibê mesela peyv TV اجتماع peyv TV Bela bîrayîna te bîne ya bela pirsa ji wa bike ya bela e-maila ji wana kesê tê wana dawa bike ji te dibêje. Ev meeting han li kû dekê yî hege ana ev tewran min rasen dibe Google Meet. Google Meet wê ji wana re bişîne. Wê ji wana re bişîne. Gelê hevalê min ê Peyv TV ez ê tecrübe çêkim yani dûra ez ê bila xwe bikim yani qusûrê afû bikin ez divê ez tecrübekê çêkim. Ez ê ji wana re bêxeyof min e va di Google de ye. Û li vê dikê ez ê ji bêjim bê kî wê bê hazir bibe. Û ez karim milefkî jî deynim ê cem da me bê çi, mê qala çi bikin. Ez karim vîdeokê jî deynim bê mê qala vê mewdu'a. Ez karim milefkî ji wana yani karim mesela heger ders bê ez karim temarîna ji wana bişînim. Fi hal mesela طلاب أو جدول الأعمال أو بشكل عام. أنا ev xeyalatê han giştik hene. فإذا أول شيء عنوانها وينادين بينادينا شيء طبعا تقارب اللغات يدش بين الاجتماع. الكمبيوتر لما وقت تشيك ديك بطيء بيجي بقول وقت نفسي قلنا لي انه اجتماع واختار بشكل لأن الكمبيوتر ما أزال مشكلة دي باشه kengî roja sebtê wê mehê saet me got 10:30 bes dikare bixêrîn vê kêm yani jêr bê ana saet 11 saet 11 mesela heta saet saet 11 saet 11 xerat giştik yani saet 11 heta 12 أو heta 2 أو روكي ساق يعني. وهجر أو اجتماعها هناك دولات جديدة بين مثلا أنا فما بين الأمريكا بس كارم بهال وقت بغير اوتوماتيكي ايميل جير سر وقت يعني نيويورك او بوسطن او كذا كيف يعني او بالياكل موسكو او هوليري فكاروي جوجل وجبر خو وقت يعني بالضبط يعني. ودورا انا وجه مبرسو باب اجتماع هان جاركي تاني ايام كرر يعني بكرر مثلا حر مهكي جاركي حر بازروجا يا حر سبتا سيسياج مهي يا حر سبتا أول جماعة أساسية خيارات الهائل بردها الحقيقة يعني. لذلك يعني إضافة يعني add guest يعني الضيوف يعني المدعوين يعني. فتلفيك دين أنا إم إنه group مبلي تشيكري وأجي تشيكا من دي أقد فقصدين بيف TV لأنه بري هاي بيف TV group وسلفا نافي اشتكاهر هاي لانه بري ايميل اشتكار شاندي ففاي مثلا باقي دي هي ودكتور محمود وخامه فدواي وماما ابراهيم يوسف وخامه نجاح وخامه يسراي وفانا اشتك وسلفا وايميل جوانار هرو بواي نشتك ما هي جفينك ما هي رجعت ما هي ساعات قصده حتى ساعات واسطه او ايميل هاني وهر كالندر وانا دورا تشتك جيرنا او ايميل جي وانا وهر كالندر وانا بس والورخين ويراسن ببين طبعا تي قارب بيجي بتم مدير يعني تاو دعوه كرني ياس قارب مثلا قاعد باقي يا دكتور محمود او مدير بيا مثلا باقي اي وينا دعوه كرني اس قارم خبكم انه از معزوبان هون ميفان او اس قارم بهلم دو معزوبان بن قش معزوبان بن يك ميفان يعني او شيء قشتك اوبشن خيارات فالبيك يعني. Fe انه grûp berê heyî fe rasan jêr ez ê jêr bê dûra bi hifiz havayê hifiz wê ana ji min bêjî wê bêjî e-mailê ji wan re bişînim yani. Vir pirskê ji min dike dibê tu dixwaze ew ê te navê wana danî li vê dekê yanî wextê lê nû bes êm danî Peyv TV grûpa Peyv TV giş hat lê nû berê wextê me hefizandin navê wana wan gotî evaya grûp bike yanî wana axir nû mamoste bi tlabê te yî sefkê hebin tê navê wan giş hat têxin navê ew jêr dibê lê bilê yanî fem selefen grûp çêkir yanî dibê tu dixwazî ez e-maila ji wana re bişînim. Ji bo wa bizekirînim ya tu dixwazî selefen vî mew'idê han bihefizînim di roznama wa de. Ez ê bê erê bişî û bihefizî di roznama wa de. Lê min tecrübeyê çêdikim wiha min nake ne mişkile ez ê dûra karim nexwe çêbikim. Ez ê jê bibêjim wana bişî. Ana wana nehewce tişkî bikin. Ew ana hinek ji we bes alîkariyê ji min bikin ji min bêjin li çika xwe binerin hûn ê binerin givayê Îctîmaa ketiyê dê a Peyv TV Îctîmaa Peyv TV saet 11 va avahî hazir e fêrikî. Ana ê wana wê çilo bikin îcar? Dê çilo bike heta di vê îctîmaan hazir bibe meselen bavê ey he. Dê çilo bike? Tê here Google ez ê ana pêş dekim tê here Google havayê tê here ji xwe heta ser mobayla xwe jê va. Tê here nih Google û tê here di Google ew neh nuqteyê min ji we re qal dikim. Û got here rojname ew teqwîm ew nizanim walla bê bi elmanî navê na çi ye. Bes bi îngilîzî navê na kalînder. Fe gotin hilêxînê meselen bavê ey hem ya xwe fedwa ya êk ana hinek ji wana heger li me guhdarî dikin. Hûn got here kalîndera xwe tê bibînê avayê roja sebtê roja sebtê va civînik heye. Min e baştir bê hinek henin wê bistîn û çend kalînder nî turîman wê bînî bîra te ne mişkîle ya waya. Avayê ştê me elbê dikî. Bavê ê hemûxtê terre a xwe bes te li helbêna şîna han te li îctîmaê xînî tê selefen derba wê ji te pirskî hewlo ji te bike wê ji te bê min e wê kamêre ve biha tê jêr bê ella û em muwafiq. Dibê min e wê dengê te her kesî wê kamêre ve bi heger yanî bes ev evahan vê pirsê her dikî yanî. Lê nû wextê tu li îctîmaê dixînî tê xelkê bibînî û xelk te bibîn fe belkî mesela hinek hene ferdan ê xwe dihecibînin ya yanî xisûsiyatek hebe yanî. Fe Google dixwaze bê vê tijêr bê muwafiq. Fe tijêr bê ez muwafiq wê rast enca derbas bi îctîmaê. Çê dibê ki berî wê naj derbas min e vay tembîh ji min re hat jî dibê wa îctîmaê cem te heye. Fe wê selefen derbas bi îctîmaê nema ne lazim ne tetbîqata daxînê û ne terê zoom û ne tu lînk û ne çîk wana giştik nema lazim e. Gişt ne lazim e. Her wiha ev îctîmaa hanê fî hal ki ders bin mesela dawa tilabê xwe dike û ev tilabê te mesela her 15 roja muhadara te bana re ya her heftîk ya her rojê ya ew xeyratê han giştik ana dibê vê dekê îca avayê min eqrak lê xist xeyarat vebûn heval vê dekê. Ez dikarim vê dekê jêr bêjê dibê kengî û her roj ya çiqasî belam kerer be ya her meh be ya her heftiya sisiya ji me xeyaratin heil vêke xeyaratin heil û wextê tu dûra hinka dijî muzifkî nehat yani ya tillabik nehat sefa te li vir ji te dipirsi dibê ev vêk nehatî jî ez wîna jî tev va mewîdê han kim ya na ya ji yê pêşî dijî tev lêkem ya ji vir û ha û pê ve ev xeyratê han giştik taban hene. Kengî tembîhkê ji wan bişîne ceres wê ji wan re lêxîne ya îtîsalê wan ya e-mailê ji wan re bişîne. Kê ev han dawe kiriye yanî. Û vê dikê jî description tewsîfatê wê yanî ev îctîmaa han ji bo çi ye? Ve tu ji wan re bêjî ev îctîmaa han mesela ji bo em qala roja mesela sê mehê ewilî pêşî ji karê me yî sala bê de em ê binerin bê çi texyîr wê têxin beramcê xwe diyar. Avaya giştik de xeyratê wênadendîzin tê mulahazatê xwe li vir deyne û qat û ana giştik li vê kên. Dikare binere bê kiriya wextê baş jî heta trafîk hebe xeyrat gelek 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 vê kê. Ak min dixwest ez bêtir wilo ji ber çî bikim lê min wextê ku grûp hebe rast em di navê wana de tînin û dikare selefen jî Google Meet video wê notification ew tembîhê ji wana re here ji bo ku wê te bibînin. Ê min gelkî pê kar tînim gelkî xweş e lê ino carna jê ji bo wextê ez dersa didim tên ez sefê vedikim mesela berê rewek saet mesela dersa saet 10 ez war be saet 9:45 deqe. Carna jê 5 deqa diaxirim mesela ya bi rê de ma xwe dersa wê saet 10 dest pê bike yani. Ez dirim ku va tilab ji xwe re bi hevdu diştaxilin wek ino eynî xurfa sefê ye û tilab ji xwe bi hevdu diştaxilin çê dike wê de ez dirim dê sibaha bi xêr be wê de û ca heta bi saet 10 em ders dersa xwe dikin. Yanî sehl kirî şewil gelkî sehl e vaya. Fa ana mesela ez vaj birayê me Abdulbaqî belkî min guhdarî dike em karin mesela fi hal ictimaatê me hebin a her me hebin mesela ê Peyv TV bes xeyarek tenê bi rastî du deqe tenê ji me re tê xwestin yanî û ca dikare ana heta sala bê giştikî bibin taban kengî wî dikare bixeyrîn ji dikare bixeyrîn ya dikare lexû bike yanî dikare lexû bike ana masê lexû jî bike mesela lê rastî min tecrübe çêdikir yani. Vaya çi ana bên vê dekê Yekê min e zirlê mînî tamam lê xist yanî. Feşte bê tê derbas bi îctîmaî ji ana di meselen û elwanê elwan jî hene yanî dikare ji bo ev yanî meselen îctîmaatê peyv TV meselen tiştika şîn çêkin ji bo lewnê wêna şîn be yanî ya ê aîlê bin ya ê muhaderata bin ya ê şuxul bin ê mizbûna bin ê meselen dikare çike wana çêkin û dikare jê re bê delete bihezfîn yanî tê bihezfîn. Tê bihezfîn vê yekê. Heman wê ji min bipirsî wê bê tu nema dixwazî vê îctîmaa çêkin min jê re bê na bahiştim min bêj dibê tu muteekid î tê bihezfîn ya na. Fe min jê re bêjim bê xeyo ev ahanê ana em ê vê îctîmaa hanê bihezfîn. Fe ev îctîmaa hanê em ê bihezfîn nema lazim ev îctîmaa. Baş te dibê tu muteekid î ev îctîmaa han bihezim ma ez e-mailkê ji war bişînim ez ji wan re bêjim bê îctîma hezf bûyî ya na. Ez bi qey îtîbar tecrîbê bû yanî ez jê bê ton yanî got dê e-mail ji wan re wan re dikîn. Ez jê re bê naxeyo bi hezfîn ho. Taban dikare ji wan re bêjî bê xeyrî ya roj xeyrî ya xeyrî îctîma kuştin xeyrî ew em hezfan. Ana deh deqe min mane ez ê a dijî ez ê vegerim car dê ez ê vegerim heger pirsa wilo serî hebin û dûrê kanî stop sharing. Ji vange do gelek êvar baş silav û rêz. Ew bernamca ana min ji we re qala nekir navê na kalînder bû teqwîm. Ew ya jî teban ê min qala a Google dikir lakin ê mobayla wana tiştika dihenî yanî û ana tewirînî gelekî dikare ji xwe grûpkê çêkitin û em jê ew jêr dibê schedule cedwelê cedwelê yanî fikre cedwelê de fikre ne tu ji xwe e-mailkê yanî tê mewidkî deynî tê bê wela mewidê min textorê rana re heftiya bê saetê yazdehê berî wêna bi saetkê bîn bîra min carê karê du tişta bî du roja bîn berî wêna bi du roja jî bînî bîra te berî wêna bi saetkê jî bîne te yanî bêrayîna ewil û bêrayîna tu dua. Ya ku îd mîlada hevalkî te bi tu tê deyn wê her sal wê jê tê jêr bi her sal berî bi heftîkê pêş ji mir pêş. Piçkî teewîdê carkê didwa miro çî dikî teewîdê dûra dûra çi dûra miro teewîdê ser yanî. Ew ya bi nisbê ji kalînder re ku lê binanim bê pirs hene li vê dikê û yanî nuqta vî jî heye ji wer bêjim ewa tê çilo grûpa çêkê. Ewa tê çilo grûpa çêkê. Kanî jî binerim vê dekê pirs vê dekê hel yed'em اللغة العربية طبعا عبد الخالق طبعا يدعم اللغة العربية ويدعم اللغة الكردية jî yani لأنه text çi deynê tê deynê. Ev ê Google hemû lugata dehmî minha a Kurdî jî ye. لأنه إضافة يعني meeting أو حدث تدينه برنامج جاينا اشتكاش قدين.. Pirsin de tune bin ez ê ez ê herim qutakê te jî. A dî min dixwest ji we ji we re bêjim îro a dî min dixwest ji we re bêjim îro ez ê evê nabikim ana ji bo ku me nelebikîn. Min digot ew contact heye yanî cihat el-îtîsal contact cihat el-îtîsal. Tamam ez ê ana muşarekê bikim cardî kanî muşareket şaşe vayê. Ez ê herim cardî kalînder ne kalînder neh nuqtê xwe yanî Google application tatbîqat Google tatbîqat Google Google application vê dikê. Ew ya min qal kir kalînder المواعيد جدولة المواعيد gelekî muhim e û me qala Google xeratê Google kir hinkî îro. Ma bû ev min dixwest ji we bêjim ev cihat el-îtîsal cihat el-îtîsal. Ev ya jî bi rastî gelekî muhim e. Ez ê car wilo piçkî efkarê na ji we bêjim yani. Lê ana min eva hinek hene hîn 2013 de 2012 de hîn em li welat bûn. Mesela e-mailatê xwe hîn ê طلابê me hinek hebûn û nuqteyê me camia û evê me yê cemiyê malumatiyê wa hin qebelan wana xwedê hinek min navê wana ji bîra ji kirin hîn tiştekî cem min lê nû mistîrat kiribûn. Fe cihat el-îtîsal çi yê ev cihat el-îtîsal ev kesê te tewasul bi wana kir. Yani siwan te e-mailek jêr şand, telefonek jêr vekir, te mesajek jêr şand, te yani SMS şand, te heta pêr ştaxilî be yani ew te yani online ştaxilî be tiştek dikevin dikeve fi cihat îtîsal de. Ew yani telefona wana tehfizandin yani. Siwan yani ana min eva evê han reqema wîna heye mesela eva haya ew e-maila wa heye bi şeklê. Hinek ji wana kevnin. Va birayê me Ebdbaqî mesela li vê dekê zû avayê. Birayê me Ebdbaqî mesela avayê avê manî avayê e-maila wî navayê telefonê nam dananî vir de mesela evê dir mesela vayê navê bajêr jî danî ji bo bê bîra min bî û gundek li vê de dibê berê carek lê dişxulî. Fe yani hinek hene min eva Ebû Raed hevalkê min e hevalê min Delal e silav gelek jê re li Amûdê bû mesela kar dikir yani. Dênes mewzeft istiqbal bû ney bir carê nav wilo da jî bû bê bîra min bikon cîkî yani. المهم evana evana mesela vayî 2012 de min hîn manî. Wextê berî ez bizafirim bi rastî rabû ew data xwe yê mobaylê xwe yê kevn û ê tiştê xwe kiştik. Heta ê mobaylê jî tên dikevin Google de ê mobayla jî ê mobayla jî. Ve êm ez dibeqe ana ê 10 15 sala jî belkî li cem me hene yani. E-mailê ê xelkê kiştika li cem me hene. Ak min dixwest ji we re bêjim dikarê li vir jêr bê label. Navê êna Google kirî label bi rastî. Kirî label li vê dekê. Label yanî grûp. Mesela tê grûpkê çêkê ana min avayê ev grûpa me yî Peyv TV neh heftê de. Peyv TV eva neh heftê de. Ez karim ana vekim hinka dê îdafe bikim ya hinka jê kêm bikim. Ya bi xeyrîn, ya enwana xwe xeyran, ya e-maila xwe xeyran, navê xwe xeyran ne gelkî mişkilê ye. Kazê li vê labela hanê xînî. Hevalê hevalê me ê ana müşterekin vê grûpa hanê. Ve ana ev grûpa han çi fêdayê ne heye? Çima em grûp çê? Çima em ev labela han çêkirî? Lê em ez bixwazim e-mailkê bişînim ji gişa re zêdeynim bes peyv, bes zêdeynim tu peyv wê ji gişa re. Ez bixwazim mew'idkî çêkim, ictima'kî çêkim, ne hewce navê gişa bikarim yeko yeko. Ez rasta navê grûp tenê deynim. Ez bixwazim mesela milefkî müşareke bikim bo ana re, tişkî müşterek bo ana re çêkim, wa Google Drive de mesela. Ez ê rasan peyv tenê deynim û kiştika re. Ez bixwazim sûretek hebe, ez bixwazim müşareke war bê li vîna binerin, ya e-mailek hebe, ya tiştek hebe. Xelas, madal min grûp çêkiriye di contact de, navê grûp kirî Peyv TV. Ew wextê dersa didim ana, ez datînim mesela sefa ewil, sefa didwa, mesela tilabê Word, tilabê Excel, tilabê vî feslê, tilabê feslê bê, ez gişî dikim grûp, grûp, grûp. Ew grûpê han dûra xelas, carkê te kir lê bide. Ana te çilo grûpkê çêk. Te çilo grûpkê çêk. Te her vêdekî cardî tim plus, tim create, tim zaid wê key, yani tiştê. Te her create contact avayî. Ew create group. Te lê dixînî. Vaya ana wextê yek tirşta gelî tê çilo navê na bihefizîniş, navê şexskî tê bihefizîn. Tê cihak tisalçekî. Ema ez bixwaz grûpê çêkî berê ava li vê dikî li binî navê na lê bila waya. Ava zada dî, ava dî. Bes evaya divê bi rastî divê bê bîra we. Fedvir ana bê ka bê navê lê bilê tê bike çi fe mesela em bikin peyv di do peyv TV di do peyv TV ne çêk ava çêbû peyv TV di do çêbû avayê vayê avayê وەخت نەمانە جالvê هەڤای ڤاlayî tê ca tê li vê yekê jêr bê tevlêk tê jêr bê ka xelkê tev peyv TV Neh here ey cihat salê xwe ê berê her jor aval jor vê dekê vê dekê hal vê yekê her ez ê ana bes yekî dima ji wana ew heta tu behs çêkir vê yekê tu deynê mesela wê derkeve. Ava. Vay. Doktor vat bê berê di vay هواي مثلا عبد الباقي ندخم درجة عادي بس بين دقائق بين معجلة باش باي في اللي بدها هذه إذا جرب هل إيديت هي تحرير إيديت يعني تفكش بوت بغير يا تليفون هنا جدين يا تور وتجرب خيرنا أبايا بلا قد بيفا بيف تي في دوا دبش هنه الفيك خين أفاي أف ليبل تيك تشيكن تكار به اللي عبد الباقي تف بيف تي في بيجي وتف هفالتي كابني جمعية معلوماتية هفالتي جامعة هفالتي تكار به دي جروب هذا أفاي بيف تي في دو تبليبو خلاص. الفيناخس دي جروب مدي نفس الشخص دي جروب هذا تشيد طبعا. أفاي زي السيف من أفاي كت عدد جي سيف أفتشو من أفاي دي جروب هذا الباقي كتير دي جروبات وهكذا وقت جروب شيء تكن تقارنش استيراد بكش جروب كامل مثلا طلابتي صف كيبن بترهر صف هذا دواء يعني. نحو شي تجارتين على وأنا شاتين تقارن راسا وي جروب هم بك وجير بي فاطلة بكش تكاب نقلي جروبات تي اولي جروب تشيك جير جوجل نافينا الليبل جير بالليبل عناوين يعني. و تي ليبل كي تشيك وبش ليبل تشيك جا تي تبلك يا خلكي هات قرر راسا شفر بابي شفر يعني. بكشين أنا شفر بكشين فرتي ابا عن هبه سمان مثلا. هذا موجود زمان خذ الجمعيه معلوماتيه تبكشين فيك الدينه بيكون كتوي مجموعه هانيتش فأفا فكرة جروب اجين قلت بس والله وقت بركي درباس مو خدي اظن ففكرة افبو يعني جروب اجي افبو فايس وقت قال كي بسرخست وني خسر عفو كان هو براي باقي جي بلكي بارنا خوجي نخبار به مديش من بود مربوخ ومجدرة شكري ابو بيجرقم هيك قلاندش بلانك براي عبد باقي خورناته بنوشي جامبه اشتروا في جاماني وتماشا فاني هجاجي ازقل كي سباسيا واناتكن مرمان ايرو بنا مفركرين وهربوها تاليا صالية كشيك صالت نه فهيفين صالا بيج مكشتكار خوش تربي و دوست موبايل مي سلافج كين محمود حسو علي عثمان شهناز قلو هوالا من سلافج وكشتكار قال لك دوست وهوال قال لك مرف اجل تماشا دكين ام هدينه که سالک خوش به آبه و سری سالک خوش. شخوا امي هفدو قش من هفدو رب ان شاء الله سر سالي جيب على الباقي سبنا تسبا جفينك معي. Ev dûre em ê wê xweş be înşallah. Ez bi xatirê ez bi xatirê xwe ji we dixwazim û ez bi hêvîdan hûn bi xêr û xweşiyê bê û rewa xêrê be hefteya bê çarşema bê em ê hevdu bibînin. Êvara we xweş û weş.